Chiwerengero cha anthu m'dziko la Malawi chikadakwerabe. Akatswiri akuti chiwerengerochi pakadali pano chili pa anthu pafupifupi 18 million. Anthu onsewa amafuna chakudya tsiku ndi tsiku. Koma chakudya chimenechi chimachokera kuti? Kudzera mu ulimi, dziko la Malawi limapeza chakudya chimene chimapita m'makomo mwa anthu kuphatikizapo ena amene samachita ulimi wa mtundu wina uliwonse. Ngati simuchita ulimi ndiye kuti mumayenera kupeza ndalama zogulira chakudya kuphatikizapo katundu osiyanasiyana ofunikira. Izitu zikungophera mphongo pa zakufunikira kwa ulimi osati ku Malawi kokha komanso pa dziko lonse lapansi. Kwa Clement Nyengo akumachinjiri mu mzinda wa Blantyre, ulimi ndi wa m'magazi. Anyengo akuti anayamba kuchita ulimi kamba kachidwi chimene makolo awo anali nacho iwowa ali mwana. Tikukamba pano Anyengo akhadzikika mu ulimi. Iwowa tsopano ndi mwini wa famu ya Khudze imene ili mu mzinda wa Blantyre. Ine nkhani ya ulimi ndinganezo kuti mwina tinabadwa nayo chifukwa makolo anga bamwanga ndi mayanga nawo ankapanga za ulimi. Koma mapanga like kunyumba kwathu kuseri mawita nkhuku ka garden choncho ndi chidwi changa chinambira pati pamenepo tikaona mema agulisira mazira nkhuku basi choncho nani kachidwi kanamba kumatani kumabwera. So ndi makulabe ndi chilimbikiso chimeje mmene machona ku family yaku makolo ija ndenda zakulano kuti namba nopanga zanga nani ndipanga simapanga makolo anga aja ndena zamba mapeza choncho nataya I think ndiyambe kukula. That was kambira chama 2010 11 12 ndipeze malo anga basi choncho ndapanga kuseri kwa nyumba yanga ndaona yazikuyendabe mmene wasapegaza nditapeza malo akulu ndimangino ndiyambe kupanga pang'ono. It's when I started thinking of having this place kuno kuti ati whatever I had in mind, my vision, I should be applying it here pang'ono. That's why you find it kuli ng'ombe, kuli nkhuku, nkhumba, mbuzi, somba kunyumbaso tipapanga ulimi wa agalu. Umagalu achizungu ndithu ulimi wa agalu ndi ulimi kuti you have security dogs, right? Instead of you having kukhandi mulonda panopa anthu ambiri they prefer to have kukhandi agalu. They are good alert dogs. Yeah, so ine avuti nyumba kwa Fort McKenzie amene mapanga breed agalu. So I've got almost 3 types of dogs which I breed here. So akabereka timagulisa kwanu as my guard dogs. Yeah. Zimaenda nditu zagalu. Ngakhale kuti ulimi uli ndi kuthekera kothetsa umphawi komanso kupereka mwayi wa ntchito kwa anthu makamaka achinyamata, ndi zodabwitsa kuti kuno kumudzi sachinyamata ambiri amene akutengapo mbali. Kwa nthawi yayitali anthu akhala akudikira kuti apume pa ntchito kenaka nkuyamba kuchita ulimi osiyanasiyana. Nthawi zambiri zinthu zodikira kuti ukule upange ritaya uziyamba utakula kale zimakhala kuvuta chifukwa makamphamvu zatha thuso pawangati kuti as young as I am, I can say as young as I am, timakhani mantha kuti siungakhani mantha kuti ichi ndikapanga mwina mawa ndiduka koma munthu woti wakula lesi wafika zaka 50 yamakhani mantha kuti mwina ndalama ndasana ndiyo khai ngandayo unonkha papa ndi kuti ndatani ndatheratu maso makhamphamvu zatha nzeru sizikutani zikukazinapita. Nde naonabe kuti zinthu zina sibunodikira uziyamba utakula kale koma kuziyamba ndithu as young as you are chimakhacho uchanchu kulowa. You make a mistake, you learn from the mistake choncho. So making a mistake at 55 60 umakhala povuta kuti you should recover from that mistake. Koma when I can make a mistake now or maybe when I'm 30 I learn from that mistake. Napanga project, napanga business inandipangisa pakuti what is the lesson ndiye nikopanga choncho. So kunoko sizilephera. At one point ndinagulapo ng'ombe ndapeza ng'ombe 5 is enough because it was something that majamba kumene. So we are trying to learn, and in the course of learning there were some losses, but that didn't make me couldn't decide to I still had to continue with that kupitizabe because I knew kuti ano ichi tinakwisaba tikonze apo tizipitirira. So zimafuna kupanga uli nyamata uziyamba uli wankulu kale zimakhaza kuvuta fa umankhani mantha kuti ichi nchovuta koma generally mafunikapo chidwi basi ndi khama. Tsopano khama, chidwi komanso kudekha ndi ena mwa makhalidwe amene ofuna kupindula ndi ulimi akuyenera kuphunzira.
ulimitu si ntchito yoyamba ndi kupindula nayo tsiku limodzi, koma pakutha pa zonse mlimi amapha makwacha ndi kuyamba kutukuka pachuma. I can give you an example. Ngati ng'ombe za mkakazi, in a day, kuti in a day I get about 150 liters yankaka, kuti conditions are okay. Now that 150 I say that 400 kwacha per liter. Mudadu bange masamu, that means if I can have 150 liters a day for 30 days, it's enough to pay salaries. It's enough for me to pay to nizilipire sondeka. It's enough. Munjirena ni mazilipira ndeka. It's also enough for me to take care of the other expenses and other expenses aku nyumba. Just kungombe koka. Kunkuku is more or less the same. Kunkumba the same. Kwa galu so it's much the same. Better so because ngati galu mozi woti pape mozi I sell at 200,000. So ngati aso agalu 10, I usually have 2 million. So for 2 million, you know how 2 million kumai kuno can 2 million yambiri kumai kuno, yeah. So kapindu kama khalamu, that's why ima ufuna ngo khala ngo dekha kumango na apa makuti. Farming especially needs patience. It needs patience. Kuma ikamba bwesa uma tikuweka makhutira kuti I think is wenda dizi. Mefuna ka patience ndi tukambira kuzasema awa kuti you are just putting in things komano ikati zamba kubwera umatha kukha madabota ndama chani mene yetu. So yasalani ntchito kuti yotugwira 1 pasatu kulandira farming buyamba lero ka 3-4 months kena kuzamba kuyenda basi. So patience is also required to be in farming. Mole simeta wangira ulima chimanga sungazali chimanga lero maukolole you wait for 90 days 120 days utitani ukolole. So that patience is always required. Ndito ulimaji wetu mafuni kwambiri munthu mwino wako uzikhandikidwi. You should always be involved pa chine chonse chitika kufamu kucha olo pamalo pakopo chifukwa ulimisufu na shortcut, because what you put in ku ng'ombe is also what you get out. Ngati ng'ombe ndikuimana zakudya sokwanira, it will not give me the milk I want. So ng'ombe sifu na shortcut. So more like nkhuku, if you don't give nkhuku the required feed, it will not give you the eggs you want. So more less ng'ombe so ngati suzipasa mazi zakudya zokwanira nkakasunga paso okwanira. So you need to make sure that the process leading to production of milk is always followed through bwino. 2 also, you should always have an interest in learning how other people are doing things. Like because of technology, you can Google. You find in Kenya, they have got varieties better than us. So you make connections with those people. They should give you tips. In that way, you apply those tactics so I'm able to improve my job. Hania chita creating chito 1 million. Imagine ndio teka kwambiri. Zimema na boma lija panthawi ya campaign ya measure naizona. Nkhani yofuna empowerment. Atipanga empower ngati anthu ngati ife. Apanga anya mata empowerment ichi yofuna panga zinthuzo. Because ineyo panopa kundipasa ndandipeze funding ina. Nditha kwamba no kumapanga nkakapo mpano. Cheese, chambiko, yogurt, nkaka bwino. In that way, I will increase ndipeza nditani ndile manthu ena ntchito. But so far I've ntchito about 8. Then I pesa so aganyu 3. Like workforce yanga ndi 10. Ena ndamakanga daganyu tumangoyikirapo. So no para khawti pali like tamba processing ya chambiko ukamena tamba mwaka process kandi ma sausage chani china chichonse panopa value adding. That means I will increase the workforce. Nitakhana ntchito 20. Maonete. So what matters is boma lipange empower. Anyamata ngati kuti mwene tikupasani funding katugulani machinery chichonse tikupangirani ife tilemba anthu ntchito basi. Koma chikuvuta panopa ndichokuti ukapita kukatenga ndalama kuja makondisho zaikawo ndokuti so wekho madobo kuti mwina nditha kubesa famu bwanji nikuzisiya apange chifukwa ayika makondisho zoti they are very tough for an ordinary person like ineyo sinikakwanisa. I look at kuti the condition ndipasawo ndokuti mwina anzathu ngofunika makampani. But ine kuthekera kuti ntha kupanga zinthuzo
given the funding with not soft conditions but with favorable conditions, I can manage it to pay back. Koma makonditions alipo panopa kuvuta kwambiri kuti ndikakwatisa. So tinangozisiya kuti izite ndisiye tisapupulume chifukwa at the end of the day ndizabesa nazo famu chifukwa kuti ndalama zonangozona tizirapo. That's why kuti pang'ono kapeshe zikakhalepo chifukwa tikatenga ndinga ndalama kandi 30 million tikule machinery, I will end up using this place because muna zonse zitheka. But if they can soften up ngolinga apangira maiko anzathu kati Zambia, Kenya, Tanzania akwapasa ngongole anyamata katine, you have this place akuikira machine china chichonse ngongole chobweza after 5 years without any hassles and zikutani zikuteka. That's why we are able to import products from other countries panopa. You find kuti mikaka ambiri ikubwera kumalawi kunoko, they are from cooperatives. Makoleza amahanga tifeo, you see, amakhanthu amizi they just do a cooperative basi mapanga ma products matikupanga no import ife kumalawi kuno. A thing not ifeso takutani kwanisa koma nkhani yokuti there's no empowerment. I'm not being empowered to have that thing, so I've got to use my own resources to get the equipment. Now to get the equipment is very expensive. Now that means kuti ndikagula equipment yo ndoti ndamanga yose ndasunga kuthera equipment kucha mutati muone pa farm post space ni ambiri pali room yokuti you can install machinery ndikupanga process kandi yogurt china chilichonse, pali solar pump, mazi china chilichonse, everything product kuthera pa home pano ndikupita kuti kushop wa munthu. Yeah, nkhani is empowerment. Value adding ndiyofunika is my next thing I want to do. Koma the thing is my resources are not permitting. So that's why tupanga pang'ono. Anthu ambiri amati dziko la Malawi ndi lodala kamba kuti nyengo yake imalola ulimi wapafupifupi mbewu komanso chiweto china chilichonse. Zimangovuta kuti dzikoli silikufikirabe mlingo wake pa zaphindu limene lingapeze kudzera mu ulimi. Ku Malawi kunoko potential ulimi is high yambiri chifukwa dziko limene lokhalo mwina lindi madera okuti ma weather patterns ndosiyana. You ngati ku Lower Shire kumatentha kwambiri kunja kumalola ng'ombe za nyama. You ngati area iyi ya Shire Highlands, right? When I talk Shire Highlands I talk of Cholo, Mulanje, Chilazulu. This is part of Shire Highlands. Mapita uku, right? Mala kumazizira kumakunda ng'ombe za nkaka, you see. You go after Liwonde, Baraka, Mangochi, kotentha kumakunda ng'ombe. So we are privileged kuti ndi dziko lokuti lindi ma different weather patterns and suitable for agriculture. So anything can with kunoko Malawi kunoko china chonse chitakuteka ulimi lonse utakuteka koma nkhani yofuna kuti kusogolo anthu ati kusogolo kwathu kakhale ndi chidwi chopanga empower anthu amali kumbuyo kuti ife tikamati tufuna chakuti kuboma kuja tizikakukuda sikuti atipange zinthu za ulere yayi koma kuti sekulira njira achite level playing field. You see, you can be surprised kuti amwenye ambiri, sorry to say this, akuchoka kunja kuja kumaza panga business using our products made kulima, but you find kuti palibe mwenye akulima na ndolo. You go around the whole Malawi palibe mwenye akulima na ndolo. You see, you go around mwenye akupanga cheese palibe aini ng'ombe za nkaka. Ng'ombe za nkaka kulima ndife koma iwo anangobongo sekula machine. They don't want to be part of the process, but they just want you to have to sell them the product. Now how am I going to sell a product which they haven't participated from the word go? Ndipo vuta. So government should come in because ajaiwa abula kati investors, right? They have invested in machinery, but a local farmer kuta tuse 20 liters zikuntengera zinthu zotani kuti apange 20 liters manager, he's struggling. The price iso ndiyo chepa kwambiri akupereka walimi. Ine I'm able to bargain for the price because makhanga kwambiri kwa mulimi nzanga kuti ali kuseri ku 20 liters yo kama muza daka akatugula 200 kwacha. You see, now munthu 200 kwacha kutusa akupase akugule price 200 kwacha ugule madeya usamale ng'ombe jogule mankhwala ndipo vuta maone. But anthu amagula nkakacha palibe ndi khwala la ng'ombe maone. They just want the product. So we wanted government to come in to say okay, maybe they should level the playing field to say we should have at least a say, or they should intervene in terms of regulating milk prices. Nobody should just dictate the price in kaka gula magu. No, from kaka kumachoka ma product ambiri maone, almost 3-4 products that come from milk and they are highly priced, but the raw material is very cheap. But they make almost 3-4 times from the raw milk we are selling. So we wanted government to intervene kwambiri on this side. No, if you got the dairy farmers, we should be protected. Kwambiri. Potential is high. People can have, you see, like in this, it needs you to be always there. No, you just have a proper structure.
uyika basi make sure kuti you are following up the procedures bwino use nkhani nkaka iwo iniyo mutha kukhala nayo ng'ombe ziwiri mumakakhola kano basi muzigulisa. You see, whilst you are working, whilst you are doing school, mwini ng'ombe kuseri kwanu kwa nyumba mwini ng'ombe ziwiri. That's what we wanted to do. That's what I want government to do. You go to Tanzania pesa nyamata nga size na ng'ombe muna ziwiri kuseri. Ku Tanzania ku Zambia amakhani ng'ombe ziwiri kuseri choncho basi. They able kukapita kasi yankaka apisa ka 10,000 20,000 life yawo ikutani zinthu zikusintha they are able to pay for expenses. Even and my companies amagula nkakao, they also give like what to say kuti ma incentives, yet they bring in akuzanda no this year tibwese ng'ombe za breed yabwino izizi chosani tikupasani zina, yet multipasa ngole for 5 years. That's what other countries are doing, like in Kenya ng'ombe zakale anachosa amakupanga processing kakana agule anthu aja ng'ombe zina, yet so it's like it's a win-win situation. They give you ng'ombe zabwino inumuza pasa nkaka, so it's like everybody wins. Kwa poropa ineyo like this ng'ombe ndinazozi to follow through the breed pattern ndi zinachoka mwina zaberekana breed ja pakatali yuti production yankaka ikusika basi. So as we go the purity ya breed kutani inata ikudi inkana na ikuta. Awoti mati ma Super League, ma league groups. Ameno mdadi muone ku ng'ombe zikunyambita, meme makhala nchere azinchere kuti ma nutrients ofunika ng'ombe. Ne you see good every ng'ombe yose kupita baka nyambita. It helps in balancing up the as I was saying kuti imafuna zipasa balanced diet. That is also part of the diet ya ng'ombe. So te maika kuti zinyambita. Ikaja makanyambita. Choncho basi. Handi ona zichidwi ine sina pake skuli ya ulimia koma handi chidwi I make like my farm visits ndipita kwa nzanga ndikaona kuti nzanga panga banje I'm lucky kuti we have got Mr. Scodis yet before him tunazona ufamu wana abwera he takes you around yet akonesa mbudo kwa lao base makhalira and gives you good house bange freely. You see, so that in the malemba then I applied here to see is it working. So all this goes through farm visits. Ndikaenda mafamu ina mpena ndikapanga Google kuona kuti okay ku Kenya kwa kupanga chonchi akupanga chonchi and I do applied here in Malawi. I find that zikuyenda so izikutani zikuteka choncho. Yeah, that's what I do. Monga momwe zikuyendera pa famu ya Khudze, ziweto monga nkhumba ndi ng'ombe zimayenera kusamalidwa bwino kuti zizibweretsa phindu lokwanira kwa mlimi. Alimi ambiri amadziwa kuti ng'ombe za nkaka zimafuna malo abwino komanso aukhondo, madzi okwanira kupatula chakudya cha thanzi. Koma ambiri amaona ngati zikakhala nkhumba mwake ndi m'matope. Ndiyambe kumbali ya ng'ombe kuti zitusa nkaka pali timerekani madeya, right? Timapanga feed yake, right? Titenga madeya pang'ono, tenga madeya munana ndulu pang'ono, titenga pena masese basi nditi magula kwa pena zipatenga ndimene katundu akupezekere pena magula mankhwati ma nutrients mati maziwa ena amene pati Vitaforce umakhala like all nutrients imene mafunika ti for healthy build up ya ng'ombe, right? Ndati muone ng'ombe zetu kuziona zonse uthamona ngati za nyama manza nkaka facho kuti because of networks zimachita maintain body weight. So ng'ombe yoti ndi body weight yabwino helps imakhaso kuti usaso nkaka wabwino so nkaka kwambiri. So we use this inati masakaniza ni madeya mifidi metapangayo basi ndomazipasa on top of kuzipasa mapesa mukuona papawa timagaya kusakaniza ndomazipasa nkhumbaso timazipasa so feed yake madeya ndi sakaniza so ndi mauje nawo. So nkhumba normally we target this apakaindi ganda ambiri yayi. You understand ganda anthu ambiri nyama ya nkhumba ikani ganda samaikonda. Ndiyo upeza ti utapeza ti nkhumba jokulemera lese 100 kg kwa muna ganda ndi 30-40 kg so it's a loss. So normally we make sure we give it a balanced diet
cholinga kuti ganda yesatani isachuluke, ganda ine zikhalapo koma isakhale ambiri. So nkhumba ngati ungoyipasa chakudya chimozimozi chomwecho kuti chilibe zofunikira imakhala ndi ganda ambiri, nyama simakhalapo. So we always make sure kuti we give it a balance, we give the nkhumbazo balanced diet. Ng'ombeso we give the balanced diet kuti nkako zikhala bwino kwambiri. Mulimi wa nkhumba ndovuta kumbali ya mafunika chisamaliro. Nkhumba ni nyama kuti siona kuti apa ndipoyipa apa ndipabwino itagona pena paliponse, koma zimatenga iwe mwini wako wakhola we kuipangira pa malo kuti pazi pakabwino with the time. So nkhumba yafuna hygiene, ngati ikhala malo abwino osamalika bwinobwino kuti kumachabedwa bwino mkhola mmasamalidwa bwino imakula so bwino umachita so avoid matenda imakula mwachanguso. Ulimi wa nkhumba ndopindulisa kwambiri chifukwa nkhumba imodzi zikakhala zayenda bwino zimatha mabreed akubwera amasiku anowa mapeza muna 15 kuberekana 15 pakamuzi, and it takes about 6-7 months or 8 months kuti yambe kutani kuti ichite itatenga bere. So kumbali ya nkhumba ulimi ndopindulisa chabe choti pafunika be kuti as I'm saying kuti patience, right? Waziyamba kuzenga zipasi zofunika afusa anthu akuziziwa kuti awitapo nkhumba abereko nzeru ikapo chidwi pa 6-7 months kuti makamba nkhani zina ndikusiyani mona ambira mucha nkhani yoti chidwi and patience. Siza lero ndi lero ndithu. Okay, so no nkhumba tamaitenga ngati ingokhala matope ndimuti zaukonda nkhumba si yokhala matope imakhala matope ngati ndaswalina zoti ngati waisira matope ikhala matope mumo, ngati waisiya pomwe izikhaso pomwe momwepo, ngati ne mukhola mwanga mukaone matope mulibemo kwa imakhala zimakhala bwinobwino zimaberekanso bwinobwino kuti ndizile matope zikhaso matopemo. So nkhumba iwo ndi azowasenga kuti ndi chisankho cha iwe mwini wake kuti zikhalapo ipa kapena zikhala bwino ivo imafuna china chilichonse. Because nkhumba ndi nyama yokuti kuyisiya pa matope ikhala izikhalapo nditu masiku miyezi, koma at the end of the day ichita affect kakudya ka nkhumba kaja. Ukaisiyaso pabwinonso ivo izo yaso zikhala pabwino paja. Alimi ambiri oyima pawokha m'dziko muno monga Anyengo ayamba kale kukwaniritsa loto la dziko la Malawi loti chuma chake chagona mu ulimi. Alimiwa akukwaniritsanso kuthandizira ntchito yoonetsetsa kuti nzika za dziko lino zili ndi chakudya chokwanira komanso cha thanzi kupatula kupereka mwayi wa ntchito kwa anthu ena. Boma tsopano litha kulowererapo poonetsetsa kuti alimiwa akupeza ngongole mosavuta ndi cholinga choti akhale ndi zipangizo zowathandizira kupanga katundu wina wapamwamba kuchokera ku zokolola zawo.